Selamat datang di channel Tech4Com. Pada video kali ini saya akan sedikit berbagi bagaimana cara mengupgrade laptop Asus A44H dari HDD menjadi SSD. Untuk caranya sendiri cukup simple. Langkah pertama, kita bisa melepas baterai. Kemudian lepaskan kedua baut berikut. Buka. Yang terlihat ini merupakan harddisk dari laptop ini. Lepaskan baut penahannya. Geser ke kanan, kemudian keluarkan harddisknya. Baik, di sini saya telah menyiapkan SSD berukuran 128 GB yang akan digunakan pada laptop ini. Sebelum kita pasang, pertama lepaskan bracket pada harddisk. SSD yang akan saya gunakan di sini bermerek EOTA, berukuran 128 GB yang saya beli secara online. Di sini kita buka bungkus SSD-nya. Lepaskan bracket dari harddisk. Kemudian pasangkan bracket ini pada SSD. Pasangkan SSD pada laptop, kemudian jangan lupa dibaut.
baut bagian cover di bawahnya. Kemudian jangan lupa baterai dipasang kembali. Pada tahap selanjutnya, Anda dapat melakukan install ulang atau melakukan cloning pada SSD. Baik, jadi sekian sedikit video tutorial dari saya, semoga bermanfaat.